Beli saja. Sisian kepada sama. Pilih-pilih pada sisian-sisian déwa né sayang, né sakti. Wana tamiu dateng kita parabda. Wéh! Ada tamiu teka mai. Sing nawang tata krama je déwa wéh. Siapa yayut teke? Wani manying Purwan teli kamang kungkungan desti mungkin. Wéh, nak nyén déwa, uli dija, ngudiang teka mai. Menawa sampun landul, sampun pepek ikanang Siwa Dwara. Mirib déwa mai kang ngejak bangké. Mirib sumepek, ngejak déwa mai. Wah! Yé! Dayu Datu pingangu. Dayu Datu déwa. Menawa yatan pepek ri Siwa Dwara sira Mertapati. Natan wani dateng wonten. Yang sing mula seken-seken andel, seken-seken mula sakti sing ujang bani mai ngedok-ngedok. Kéwala kita wangawin ruk aning jagat Gunung Kawi. Ah, déwa ngaé nuwun jagat tiang itu di Gunung Kawi. Kéné ri Kawi saya ada. Kéné, kéné iki pembelajaran déwa, koné iki kesaktian. Ulun ngelaraken kanang Dharma Sadu. Dharma Sadu ngelanu sepete. Wenang mejahaken sang ngelaraken kanang Dharma. Ah, dadi matiang déwa ning ngelaraken kita. Mapan kita mati-mati wong tanah. Mapan pelih pejalan déwa mati-mati wong tanpa dosa. Ulun pinaka tabang wijar aning jagat. Ah, jadi Gunung Kawi natan urus. Tabang wijar Gunung Kawi né jadi mai wenang mula ngajah déwa. Ulun lamah kana sida abela pati lawan. Melanin pati, melanin patut. Ya, well. Né bangsawan. Nah, ini, Bo. Para belajar bodoh ada di bawah paling sakti. Kadi rasa Betara lagi lawang. Bumi Pemopati. Pemopati. Ada yang paling kebal, ada yang paling sakti. Hei, Ragopati. Siapa? Wéh, déwa Margapati, déwa, déwa. Yuki bopaku kita muka. Sadia kita wani anuweg daduku sira Dayu Datu. Saja déwa wani tekén ukud tiang Dayu Datu kéto. Menawa ring di sing saling ulun. Mana? Wah. Ija mirib pelih titiang ya déwa. Bin matakon. Bin mabalik kori, bin matakon. Ija mirib pelih. Ija pelih tiang kénten, Mimi Ratu. Wah. Yan mangkana menawa kita natan minget. Sing inget kén pelih, eh? Kita wangawe uru warawaning jagat Gunung Kawi. Hah? Ngaé benyah gumi ditu di Gunung Kawi? Ngaé uwug anak ané madan Pamekuran. Nah, Pamekuran anakmu rahayu, lagi benyah. Yén mula seken né madan nawang ané madan sastra. Nggih. Beneh, pan ngorin pianake. Yén adeng kemung ide tulung, pang seken beneh ngorin sing kéné ngorin. Sing kéné carané né rahayu najin sisia-sisia, ah. Yén kéné bocol. Bocol. Yén adané Dayu Datu. Ah. Dija tongos. Ah. Tegak tongos to harus beneh. Nggih. Yén kéné paripolahe né kal tuwut ke nyama braya. Ah, nyén nang orang luung. Ha, bokol oktah adané. Nyama kéné bikasé. Hei! Hei! Dayu Datu wék kakena telingan kemakar wék. Beng, kuping kedua jadi napa sing matakon menyebit? Kiwala yatna-yatna ingan iku ngamel di jiwa pramana. Nah, duta jadi belang apa angkihan iki kan? Sing buung mati. Rakriana Margapati dateng ing kéné, amancut ri jiwa pramana. Tujuane mai mula kal matiang déwa. Mapan kita angawe mala petakon ing jagat raya. Nah, Dadi biang kerok. Mangku Patih. Woi, ai, apa, apa, apa? Utur kok kita iki. Lebihan munyi dengan utur Déwa Mai. Yan yukti sira sayudan tusiksa. Lah, mangké kok kita kesatria. Ya, ya, teki dulu dulu. Tokakan di kana kawisayan tuh. Nah, yén saja Déwa Kesatria, macaling teka Déwa, lah, nénten lah usia Déwa. Né bantiang. Bantaén jani Mergapati, mabéla ka tekéning gumi. Nggih, tut. Woi, woi. Kan mangkana enak. Yatna, yatna pingan kena malu di jiwa permanan. Lah, begitu lah, sabung kancet, kancet. Terus, terus, terus. Tebak, tebak. Raghupati! Wadiya kita kita papilayu. Wadiya kita kita papilayu. Lan yukti kita kesatria mawisésa. Prabu! Robot yayo teki sira dayu datu. Yan luir mai kéné pola tu. Nista, nista begitu. Loh. Raghupati! Yukti. Kesatria nista begitu. Wonten mangké. Wong loro kudu kenal kawisésa. Sang Hyang Panca Maha Buta. Wastu Buta. Wastu Maha Buta. Wastu Buta. Sila catur sadak utama. Yo. Panugrahan Tawang Penting. Sang Buta Yamaraja, Sang Buta Lemukatya, Sang Buta Rerekia. Jangan watak keng, watak apa? Waduh, pasira. Waduh, waduh, barang dapat. Menang tu sira. Pas malu, rawiyatu begini. Aduh, Dibya, mayu kata-kata. Wah. Wah, semang, semang. Wah, ngadep aku merasa di kanan, Betara. Aku dening Hyang Betara Wisnu. Mijil, mijil sebenira. Apa-apa. Wénten kanang Siwa. Wenang ta sira ngadekaken watek ing kanang buta. Wani. Jin sétan dedemit. Wah, watek sing ngrencangku bersama. Wong ngadeg aku merweta di kanang wétan. Mijil. Mijil kebeli petak. Bara-bara wénten. Di kanang kukucuan. Wenang ta sira ngadekaken weteking buta. Anu kali. Wong jin sétan dedemit mekabar. Ngadeg kusira maring daksinané désa. Nembalaken aku dening Sang Betara Brahma. Nang ta sira ngadekaken. Ngadeg injil. Sétan. Halo. Rekali. Bisa cukup. Itu pun. Yang yukti kita ditembak maring Ki Buta. Wah, masih pada nak merangkit sih. Ajak aku parwatané kanang. Pasti manggis. Madeg aku Sang Hyang Betari Durga. Sing ngalaken aku dening Betara Hyang Maha. Mijil to geni jelang. Parwatané kanang pangantunging ati. Menantu sira ngadeg aku. Ananing buta, budi, kala, kali, jin, sétan, demit, makabéh. Wong ngadeg aku juga mrontani kanang matian iki. Mijil to geni manca warna. Oh, barabar. Mrontani kanang. Siwa dwaran tukang. Siwa aku dening Hyang Betara Siwa. Ngadekaken aku. Ya, Déwi. Menang aku ngadekaken. Makananing pemandang pemali. Lara rogo. Mrontani kanang kayangan désa iki. Sang Hyang Tunggal, Sang Tiga Sakti, Sang Parama Wisésa. Manca warna, medal, mijil, wénten di kanang suku, wénten di kanang Siwa Dwara. Wateking bala réncangku sedaya begitu. Jin, sétan, demit, berkala, berkali, kala. Anyu-anyu, lamang mabeti kita makabéh. Mapan sira ibunda sampun tumedun. Napak gati di kanang. Mangké pada nak pepareng. Pepareng-pareng kawan sira ibu. Wakulun. Wakulun paduka Batara mlinggih-mlinggih maring kayangan. Oh, pangaksamaning ulun. Uri paduka Hyang Mangku. Sang Kinelar. Sarena ngongkara atma mantra. Mapan. Eparaya. Ing ulun wus wani. Mada-mada linggih sira Hyang Paduka Betara. Wus juga prapta wani nglampahaken kunang Siwa Purana Tatwa ketekan Durga Tatwa. Sadana balih-balihan. Uri sampun tedun ida penapak Paduka Kanang Siwa. Ayu pet Paduka Betara mapidosa. Mapidanda ketekan padukanira manungsan. Menawa kirang luputanya. Nugraha Paduka Betara mangampura. Saha Wijawara Nugraha luputing dening Pancawaya. Ana suwa desa iki. Ya. Ajaka ngrencang kaprasetan. Mapan kita sampun tumedun. Pangiring anapak sira buta. Sampun juga kita pawét dedadahan iki. Lah, mangké padana pamantuk sira. Metu sira maring purwa, mundur ta kita maring purwa. Metu kita maring daksina, mundur juga maring daksina. Metu kita maring pascima, maring utara, mundur kena batakmu bersama. Metu juga kita maring madyaning désa. Pamantuk, pamundur sira.